ನೇತ್ರಾವತಿ. ಈ ಪುಟಾಣಿಗಳ ಹೆಸರೇನು? ಸಂಧ್ಯಾ ಕೀರ್ತನ. ಓಕೆ, ಸಂಧ್ಯಾ ಕೀರ್ತನ. ಸೊ ಇವತ್ತು ನೀವೇ ಬೆಸ್ಟ್ ಅನ್ಸುತ್ತೆ. ನಿಮ್ಗೆ ಮುದ್ದಾದ ಎಲ್ಲ ಹೆಣ್ಮಕ್ಳಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಮದರ್ ಆಗಿ ಹೇಗೆ, ಹೌ ಪ್ರೌಡ್ ಯು ಆರ್? ನಿಮ್ಗೆ ಎರಡು ಹೆಣ್ಮಕ್ಳನ್ನ ನೋಡ್ಕೋಬೇಕು, ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಕಳಿಸ್ಬೇಕು, ಹೇಗೆ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ? ತುಂಬಾ ಸಂತೋಷ ಅನಿಸುತ್ತೆ. ಬಟ್ ಎಲ್ಲ ಮಾಮೂಲಿ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳು ಖುಷಿ ಖುಷಿಯಿಂದನೇ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅವ್ರು ಸ್ವಲ್ಪ ಟೆನ್ಷನ್ ಸಹಜವಾಗಿ I think about my mother, the only word that comes into my mind is caring and love. That's the two words that comes to my mind. She's just like my friend, my guide, my tutor, whatever you say. Like from the start of my career till now, she's guided me very well. I just want to wish all the mothers out there for their fabulous work just to make us better. Let's all give a huge round of applause for our mothers. She's always there for each one of us whenever we need her. We may forget to talk, we may forget to give her time sometimes, but she's always there for us. So that's it. Thank you guys. Very good. Face to face, Ellie. I'm quite lucky to have this little kiddo in my life and being a mom. Yeah. A big salute to all the mom over here. Happy Mother's Day. When we say mother, I think it takes 1 second, but when you describe it, it takes a lifetime. I miss my mom really so much, and that too ಅಡುಗೆ ವಿಷಯ ಬಂದಾಗಂತೂ ತುಂಬಾನೇ ಮಿಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂತೀವಿ ನಮ್ಮ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನ. ऐसे देखो दंडना के रोगी नाचे, शोर सुन रहा है धमाका जैसे शेर हाथी नाचे। दिल का ये मेला यार अपने साथ नाचो, दिलों के जोरों पे तू धड़ाक देसी नाचो, पसीना माथेगा जम के दम के ऐसे नाचो। हाँ जा छोरे, हाँ जा गोरे, हाँ जा छोरे, नाचो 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 यार नाचो। ಈ ಹೊಸ ತಾಯ್ತನ ಹೇಗೆ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ ನಿಮ್ಗೆ? Actually, I'm blessed to have this little princess. ತುಂಬಾ ಚೇಂಜಸ್ ಆಯ್ತು ಇವಳು ಬಂದ್ಮೇಲೆ ಲೈಫಲ್ಲಿ. ಚಪ್ಪಾಳೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಮಮ್ಮಿ ನಿಮ್ಗೆ ಇಷ್ಟನಾ? ನೀನು ಮಮ್ಮಿನ ಕರೆದೇ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ. ಕರ್ಕೊಂಡು ಮಮ್ಮಿ ಜೊತೆ ಒಂದು ಫೋಟೋ ತೆಗಿಯೋಣ. ಮಮ್ಮಿ ಕರ್ಕೊಂಡು Happy Mother's Day. I love you, Amma. I love my mother so much. No. Oh no. Happy Mother's Day. I love my mom. My mom sacrificed many things for me. I love you, Amma, forever. So this chocolate is for you because you like your mom this much. Hello, Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all loving mothers. ಎಷ್ಟು ಹೇಳಿದ್ರು ಮದರ್ಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಸಾಲದು, ಬಟ್ ಮದರ್ ಈಸ್ ಗ್ರೇಟ್. ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಸಕ್ಸಸ್ಗೂ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಒಂದು ಏನೇ ಅಪ್ಕಮಿಂಗ್ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ಗಳಿಗೂ ಬಿಹೈಂಡ್ ನಮ್ಮಮ್ಮನ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳಿರುತ್ತೆ. ಇವತ್ತು ನಾನು ಇದ್ದೀನಿ ಅಂತಂದರೆ ನಮ್ಮಮ್ಮನೇ ಕಲಿಸ್ತೀನಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಹ್ಯಾಪಿ ಮದರ್ಸ್ ಡೇ ಆಲ್ ಲವಿಂಗ್ ಮದರ್ಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Thank you for giving this nice platform
platform, and to see you all together is a happiness again. So I have 2 kids. I'm a happy mother and wishing everyone a happy Mother's Day. I just want to, wish all the mother in the world a very happy Mother's Day and be proud of yourself. It's a great job what you're doing and be happy of yourself. I 100%. wish everybody a happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day!